Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos ma näitan, kuidas on võimalik olemasolevat Revitis tehtud maapinna mudelit konverteerida LandXML formaati. LandXML formaat on avatud standardil põhinev formaat, mis on just nimelt mõeldud erinevate maapinna mudelite, aga ka infrastruktuuri objektide, sealhulgas ka torustike, eksportimiseks ja ka vahetuseks erinevate platformide vahel. See võimalus LandXML-iga on tulnud siis veel kord Reviti viimase versiooniga ja need töövahendid on leitavad site design'e paani peal. Hetkel see maapind, mida ma soovin eksportida, on loodud Revitis olevate töövahenditega. Kui ma soovin seda eksportida, siis ma lähen paanile site design'e ja export LandXML. Saan anda failile nimetuse ja ka asukoha. Panen näiteks maapind save. Seejärel kasutaja info jätan samaks. Linnukesega valin export topo surfaces found in the model. Ülejäänud hetkel ei ole mulle olulised ja klikin OK. Kuid antud hetkel ma näen seda, et mul jah tõepoolest minu projektis eksisteerib kaks maapinna mudelit. Üks siis nimetatud ehitusplats ja teine siis maapind ise. Aga nad kannavad nimetust NA. Mul on võimalik valida siit üks neist. Klikin OK ja ma näen just kui export completed ehk siis kõik on just kui õnnestunud. OK. Seejärel teen Reviti akna väiksemaks. See XML fail on mul desktop peal tõepoolest olemas. Kui ma nüüd kasutan mõnda tarkvara, mis võimaldab mul vaadata muuhulgas ka LandXML faile, kasutan ise siin NovaPoint VDC Explorerit, lähen mudeli ruumi ja seejärel võtan import fail, desktop ja maapind, open, saan määrata materjali või värvitooni sellele objektile, okei. Okay. Siis tegelikkus on see, et ega mul sealt hetkel mitte midagi välja ei eksportitud. Ehk siis miski jäi nagu puudu. Ma sulgen VDC Exploreri tarkvara hetkel, projekti ei salvesta. Ja lähen uuesti Revitisse. Puudu on see, et ehkki mul see objekt on tehtud siis eelnevalt Reviti töövahenditega, selleks, et ta korrektselt ka eksportitakse LandXML formaati, ma pean konverteerima olemasoleva maapinna mudeli just läbi nende samade töövahendite, mis on leitavad ka site design'e paani pealt. Selleks ma valin töövahendi Toposurface Conversion. Klik sellel, annan näiteks nimetuse maapind ja seejärel ütlen pick. Nüüd näitan ära, et ma soovin just seda rohelist objekti konverteerida ja seejärel convert. Konverteerimise käigus sisuliselt luuakse mulle uus objekt. Kui ma nüüd võtan export LandXML, annan näiteks uue faili nime, võib-olla pinna objekt, save. Kõik seaded jäävad nii nagu ka varasemalt ja vajutan OK, siis ma näen, et nüüd selles dialoogis kuvatakse mulle juba selgemini nende objektide nimetused, mis on saadaval ja mis tõenäoliselt siis ka ekspordivad korrektselt end LandXML formaati. Seega vajutan nüüd OK, export completed, OK ja teen Reviti akna uuesti väiksemaks, liigun uuesti NovaPoint VDC Explorer tarkvarasse, kus mul eelnevalt on sisse importitud IFC failid, mis siis kannavad endas hoone infot. Nüüd ma lisan siia ka maapinna mudeli, import fail, võtan pinna objekt, open, seal annan võib-olla värvitooniks siin midagi rohelist ja lisan selle võib-olla gruppi maapind ja nüüd OK. Sedasi tehes ma näen, et minu maapinna objekt LandXML-ist tuleb suurepäraselt õigesse kohta ja omab seda sama infot, mida siis antud juhul ka Revitis nägime. Kui ma teen selle VDC Explorer tarkvara hetkel väiksemaks ja võtan uuesti Reviti, valin nüüd selle rohelise objekti, siis ma peaksin ka nägema, et mul eksisteerib nüüd objekt nimetusega maapind. Mõistagi ma võin liigse maapinna mudeli edasisteks tegevusteks siit kustutada.